Давай, тройка. Виміняє тактики. Один, двома гранатометами. Другий. Jitomir'də 2 gün davam edən döyüşlər nəticəsində Rusiyanın 5 tankı məhv edilib. Bu barədə Ukrayna Silahlı Qüvvələri məlumat yayıb. Qeyd olunub ki, Ukraynanın milli qəhrəmanı Polkovnik Taras Senyuk adına 13-cü hava hücumu alayının vurduğu tanklardan biri Rusiyalı komandirlərdən birinə aid olub. Boyvaya troika. Boyvaya tankı. Ben, Duma, Zanatomiotami. Другий, і в нього три вистріла до РПГ. Там танчик стоїть. Подивіться, що роблять, касета, блядь. Тут танчик стоїть, там танчик стоїть. Така, ось така от. Тепер іду показувати. А, во, його вчора, командирський танчик, що там стоїть, вчора ми... Тоже. Вот мы ЖБК. Вот тут мы стоим. И вот так мы тут их включаем. Дорозе идут, там вот стоять. Слава Украине. Героям слава.